Contoh yang paling dekat, kucing aja. Kucing ya, kalau memang ikan boleh nyolong dia curi di dapur ikan itu, makannya nggak tenang dia, matanya selata plotot, ada kaleng jatuh lari kencang bener dia. Rupanya kucing sendiri tahu kalau yang dia makan itu barang curian. Tapi kalau ikan kita yang kasih tuh ikan, kucing geledek bunyi, anteng aja dia. Kenapa? Dia tahu benar ikan yang dia makan itu ikan yang didapat dari pemberian orang, resmi, formal, sah.